Puilano kapang tahu tai buhuk song sini kok tibini kok tuma joto lamsugo kok tuma rokungkha tilia mura bolawai khopjak duski kaming edc village ni bisingo khopjak porka sodar kaming ni takuk soiles deborma bisi kwbang ma romboi thongaro kalaijak nukhungo rang puisa kwrwini bagwi bono sak nainani fatar hasteo tlangai manya bini sak hamirong nongkha buwa ro bomboi totra gana o bothai thaini thaiyi bothrai munoi afurno hoitino bini totrani sak hamya angmani afurno bono silchar makunda tai hapani rogot langgai bini sakno operation khlaimani phiaba afur kisa hamdutei angei tangphaimani yagulo haino haitewaisa bini totra ganao bothai thaini thaiyi tabuk ke bokhok sap khulogui malia bokhok ragui thangka khuawui malia maisei malia buwa bwskangni kongni sikagui mai sawi ma tongjakha taku soiles deborma logyo bihi khoroksa tui phiaba taku soiles deborma bufa nok nukhungni jaga jumi phalei naikha bwslano phiaba tabukbo bwslano sak hamrui maya kho nukhungo rang puisa kwri sukka nukhungo rang puisa kwri kha borokni sak narinani bwslano haini bagino lukurongni thani chubasu sankha tai edc hapang thani chubasu sankha tai rajya sarkar thani chubasu sankha tai bubagran thani borok yak phologui borok mokolni mukti klai borok tini chubasu sanjaka tai khaganang lukurong thani bo chubasu sankha khaganang lukurok chubana musung tongkha hingke takuk soiles debormani nukhungni account number narongno chini koktibini tv skini bisingtui narongno yapharini nai narok chubana musung tongkha hingke takuk soiles debormano chubawi mano chugya nukhung tongmani jorao chugya nukhungni ganao thangai phaidi chuknai nukhungni lukurok je mantui khoksa khongnai thangai chubalayano eba nogo tongdotino phaidi boroni ekono jeng rang khoksa khongnai transfer khaiyi bono sak hamniwi phaidi bwsawi bihik bwsabai kaham kwrwngha tonwi layano abono dophani naharmung nei wansukjagui mano o hayungo ase phaiyi dopha kaisa dopha maya nanglaina sia hingke bahai ke dopha thansa wngwi mannai phaidi dopha thansa wngwi tongmani jorao jungbo jotono thansa wngwi no jungbo ja mantui khoksa khongni khe chubalayano chugya nukhungni nukhungo abono tabuk lukurongni naharmung kwbangma kwrwng kwrwng thaio omo haikeno chubamung chubalai tongo o kami rogobo thangui chubana musungha hingke norokbo thangui chubawi mano eba je treatment khaina musungnai bobo treatment khairi mano omo haino janjani mantui yakhabo janjani namusungtui khoksa hiya khongni hiya ke chubakha hingke belai khensanai takuk soiles deborma sak hambui bihik bai kwnui kwsang kwsang nuphung khawi tongwi manani hinui chini koktibini bisingtui kha khlaio tai koyo jotor tiprasa thansa maya ganang lukurongno paithago takuk soiles debormani mabufa lukurong thani chubasu sanmani koktuma khrainai di borok tamsaka bwsla soiles debormano hamrani bagwi naitongdi chini koktibini bisingtui o mangphlino kaka nongmo paran mung tamsaka de nongmo bo bologo khopja telemura panchayat hingkai duski panchayat tamon bagui norok tini media rokno maringkha sakade sir about ringman khobor khaita ano cherai basa salama sa khoi mai singi ya don mu kaisa sa sai cho da khaidai mana ngai samata busuk balokha hingkai 25 বছর হল 20-22 bosor je sak hamyang tongmani hingke tabukhe bobo hai obostha bo tong khwai meya abo tamoni bagui bo khwai meya kha bo puila sakang bini bobo hai ama hai bemar wngmani puila sakang buwa ro mani wayo nge buwa ro mani afro bo 15 दिन
Thằng tây mày chi mấy hay mày có thể xin mình mà còn tao sai cái tabuk cái hai thòng cái cái mà thòng hata thằng nó có lên mà còn tao sai tabuk nó là tam này lục rong nó tay sab nó rong sai cho san nó rong nó kia vào phải được này phải kia nó rong này cắt độc tam à APL job card rồi tông Nini cara ni mong kai Samuel sah Samuel Deborma boyas busung kha 21 Norok tabuk je ADC hapang tongui tongnai tabuk tipra mothani chairman bubagra product no bonorok chobaso sano tai norok tabuk je বিধান সম্বন্ধী MLA বরং নরক চপাজো সানো সরকার ন তাই সরকারনি বাদে ব নরক খাগোনাং টিপ্রাসা মাই गोनां লুকুরং ব নরক সাইজো সানো হাইনো বলা না তাই তাম তাম जोंजाल दं नंनि सागादे जोंजाल दं तुयान ब तामो बतै sorry hanya teh yang mati 4-5 lah sengkak नमु साखामिया Nini mong kai kalau mengkai mau lihat 나 그렇게 살면서 동안 다 집에 다 소리 나면 어떤 게 사람은 아니네 양복한 날이 나타다. 사가리 따이 땀땀어 그 소리 저 버스라 소리 하면 동안 엄마께서 사이좋나요 루그롱이 다니 떼고 바가는 단거 사이좋나요 떼지니 뭐 미난 수건이 에밀레 너버성 사이좋나 떼 루그롱 너버성 사이좋잖아요 그 산이 소리 나리는 거지 Nini bu sano sorry bojaga nari khem na agi 지니 그 산어 소리 아기 불라불라 하바니야 딸랑 어브라 손가락 또 Mula makan dawa talangnya makan dan pada hapannya tes bar kalau jangan ada operasi semua aja kaituka. Mungkin teh aman pada teh anting thang mungkin jangan cil sorot talang thang kapan. Cil sorot talang thang mengguati talang thang hinsap cil talang mayang tu. Guwahati wat lang maya ngta guwahati wat lang gai tigmen khajani bagai narok luku chubaso sano narok o thangpuro o narok bobai ke thangka nongni rang puisa bobai ke khoros thangka 정 아프가 지니 자가 좀 미팔이 좀 떨랑 타니까 항아 아따나 아잘 모토랑 떨랑 타마니 아부 파이프가 사서 아파이는 좀 고아티 타마라 히야 Nini mong kai 소고건나 대보면 Nini cara ni mong 잠이 대보면 Nini cara khorobusu tonglo kongo 제레 코는 Selama sabri 제가 na 같은 부르게 Nggak celang aku so. 응 Dah.